Ya dai ni, ngai hku na ndai, ngai hte dai, anhte ramma ni ga shagawp hte shakawn ai hte, ndai ga shagawp hpe gaw, nye a Chyinghkai wa ga da ga shagawp rai ai law, ndai ni, ndai hte chyeju shakawn ni ai. Chyeju dum poi ga shagawp. Hpan wa ningsang, chye wa ningchyang, ninggawn wa daju, chyeju Madu Karai Kasang a hpung shingkang hta, htawng seng mangai ngai, pyaw dik ai ten bai du ra ai. Chyeju shakawn ai ten hpawa, alum ahkum rai yawng du sa, ma kaji gumgai dingla ahkum ara, mani sumsai man hkrum rai, nawku htingnu hpring chyat sai, dinghku ni a mahku hkungga, nampu nampan ni hte mawn sumri da, namsi namsaw u wa yam nga, ja gumhpraw sutgan magup sumhpa, Karai a man de yawng la sa, hkum hkum sup sup rai, shawang myit kaba hte sak jaw sai. Woi, mari she mare nga, shagawng bum ga ndai wa, n-gawng daju hpang garai, nga yawng nga pra shi hpan sai, nsi nai ma ja kat hkrai hkra, jahpaw marang htu hkrat ya, sali wunli hpring tsup hkra, hpang garai shi jaw ya, malap kau nmai Karai a chyeju nan she rai, maling yi hkyen sawng nat rai, hkai lu hkai sha hpawng wa sai, hkrung ni ya jaw nawng htu nbaw, ma myu hpang hkum hkra, hkru hkru kat kat jawm hkai sha, nsi nai mam akru ya. Ya dai ni gaw, Yehowa chyeju hpe shakawn, yu ngwi nsen hte jawm hkri awn, madum sumpyi nsen hkum hkra, nawku htingnu she gara, chyeju dum poi magawn lit hkungga, sara ni hte hpungtau ni hpe sak jaw ya, chyeju wunli hpring tsup ai, nlung nnan sha poi nan rai sai law. Chyeju kaba sai.